tanya dulu di situ. Gitu ya? Kayaknya masih ada jauh-jauh deh. Oh prosesi. Ntar aku tanya dulu ya. Dilarang. Di hamu amang ina nami nani hormati kami, upang ido kami madok hormat amang inang, unang adok kita tolu halak hudul sabangko. Nakin penga ditegor satgas sita ima sesen kebaktian pertama. Ima hupang ido kami tuhita saluna asa marsatusak kita jadi i persiapon gereja do di luar ado doho di gedung sekolah minggu diperlengkapi do di sisude. Songoni ma bobo tuhita kamanginang molate butima. Itu nomor berapa tuh? 792 ya? Kalau pakai eco ada econya pakainya, nah kalau main telepon ada tak napit itu kan gak ada econya, jadi napas langsung dia rendah gitu. Tapi gimana jam berapa pulang siapa itu? Oh tadi yang pakai foto udah tunggu bapaknya. Oh kalau nggak telepon bapaknya udah pulang. Gimana kata dia tak? Mana coba fotonya? Oh ini untuk bapaknya ya? Nggak pakai yang nggak pakai masker nggak ada ya? Pendek ya? Ini dari D ya? Langsung aja, langsung skip ya. Ya. Kenapa? Kenapa? Cek satu dua, satu dua. Ini teranakan pastinya orang tuh. Perhatian, perhatian. Pesawat sudah ya, jadi saya bilang agan segera.
Jesus, sonamo canto alla fide. Kan pakai ego. Oh, oh, landu anadu modo pe he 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 he. Satu ayatnya kan, satu ayatnya bantu outwardnya dari kita lagunya salamnya di sini ayat pertama ya, oh ayat dua punya lagu Eh, Adinaru magabida. tapi capek gara-gara ini struktur. Aduh. Jadi tadi jaga nyamuk, nyerak ini. Ngobrol sama orang itu, nggak tahu. Kita makan apa nggak makan apa-apa. Cuman snack yang dibagi aja. Apa itu snacknya? Ini. Roti. Dapat juga dia. apaan? Nah itu. Nah ya. Ya. Nah. Kalau ini kan nggak bisa kayak gitu. Udah. Ada lagunya Stand by me. Ini coba bayangin. Nggak mikirin gitu. Gila harusnya kita ngambil mikir apa? Sama kita. Ayo, ayo, ayo. Sok, sok, oke. Ya, ya. Basuh-basuh kami, oh Tuhan, sayur sehat kami. Sayang lewat tangan di Tuhan, lewat Tuhan memberi. Importiniho, Tuhan mau Tuhan, amanat milas Tuna masahi, tuna daroli, sabe pangapuli. Basuh-basuh kami, oh Tuhan, sayur sehat kami. Sayang lewat tangan di Tuhan, lewat Tuhan kami. Pan,
Amang Pendeta Resort Amang Hasian Purba. Napinar Sangapan Amang Pendeta Dodi Simarmata. Amang Inang Parhalado HKBP Jalan Lurah. Dohor Sude Amang Inang Suang Songoni anak nami remaja Dohor Naposo Bulung Ruas Nih Huriah HKBP Jalan Lurah. Parjolo Sahali Mandok Maulea Tema Hitatu Debata Amata Pardenggan Basai Disiala Pangaramotion Nadi Hita Sude Dilehon Tuhita Haipasan Boi Hita Marpungu di Bagas Joroon Laom Mangarayaon Malam Natal tahun 2021 ini. Songon tema Natal di tahun 2021 Ima cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan yang terdapat di 1 Petrus 1 ayat 22 dengan subtema karena itu sempurnakanlah sukacitaku dengan ini hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa dan satu tujuan. Amang Inang Sude Ruas Huria AKBP Jalan Lurah ini perlu kami sampaikan bahwasanya perayaan malam Natal kita di masa pandemi COVID-19. Jadi Huria kita membuat 2 kali perayaan malam Natal, tadi di jam 3 sore dan saat ini yang jam 7 malam. Kita bersyukur Amang Inang bahwasanya tadi di ibadah malam Natal yang jam 3 kita dikunjungi oleh Bapak PLT Wali Kota Letnan Kolonel Purnawirawan Ngatiana beserta dengan jajaran dan rombongannya. Kita bersyukur untuk perhatian pemerintah kepada jemaat, kepada kita. Tadi Bapak PLT Wali Kota itu mengingatkan kita, walaupun kondisi kasus COVID-19 itu sudah menurun, tapi terus diingatkan kepada kita semua, khususnya ruas HKBP Jalan Lurah, supaya kita tetap antisipasi, mawas diri, menjaga dengan melakukan protokol kesehatan yang benar. Ya, enggak perlu saya sebutkan lagi 5M-nya ya, Amang Inang, kita harus tetap waspada COVID-19. Mudah-mudahan virus varian Omikron tidak sampai ke kota Cimahi ini. Amang Inang, kami dari Panitia Natal tahun baru 2022 pada kesempatan ini mengucapkan kepada kita semuanya Selamat Natal. Selamat Natal. Semoga di Natal tahun ini Tuhan tetap memberikan kepada kita damai dan sukacitanya. Terima kasih, selamat beribadah, Tuhan memberkati kita. Amin. Masuk mahitatu ibadah Natal tepat ada marohatta. Jauh-jauh marsob batu debata. Amang Inang Naposo Bulung remaja danak sekolah minggu sudita he hitana pungu di Bagas Joroon jumulma di pasahat hami tuhamu saluhutna selamat hari Natal. Tuhani. Marulupuluk matodita di namar ningot ari hatu tubuh ni sipaluai las ni rohabulud do bornginon di tonga-tonga ni saluhut halak Kristen beta mahita marsoba di adopanna tay dehom magwarna ainunga di patongon Kristus nagabe pertanawatawan ni hatuaota.
atong ali akadongan taparade madirita tasobama tuhatai di bagasan las niroha tabaritahom ma nunga tubuh Kristus nunga songgop hadamion asa saluhut jolma taruli di las niroha naung pinarade ni Kristus mared de mahita senede huria nomor 510 ayat 1 dohot ayat 2. Marhite-hite goarne di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Nunga patar hanguluani, jala nunga huidahami, jala nunga huhati dakon hami, dohot hubaritahon hami tuhamu, hanguluan na saliling ni leling na dilabung ni amai hian, jala naung patar di hami. Haleluya. Martang yang mahita ale debata ama na di banua gijang puji-pujian hasangapon dohot hamoleateun husobahon hami tuho marningot silehol-lehommi na balgai tuhami jolma na di pardangolanon ima anakmu Yesus Kristus na sinurum sian banua gijang alani hami gabe na dangol do ibana jalana pugus pola tubuh ibana di bara ni pinahan di Betlehem, asa mamora hami, say rajai jala tugu-tugu hami marhite-hite todim, asa lam huida hami godang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amin. Mared dehita saned de huria nomor 57 ayat 1 dohot ayat 2.
patik ni debata di hita bornginon di parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus imana tersurat di Pesalmen 10 ayat sada. Edehon hamuma di Jehovah edenai baru sada. Ainunga di pabahen ibana akka halongangan nunga ditupahi siamunai dohok tanganna nabadiai ibana ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahokbar tu patik mi tapi gema kursian pungan inagrasia ni huriata.
Tapuji matuhatta, maredde mahita sanede huria nomor 40 alu, ayat sada dot ayat onom. Tato pote ma dosatta tua do paniduwata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugo na sawatu dosan sitopa na sana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Natama situtudo hami hona uhum alani dosa nami alai na trasorsol bagi do hami nuaing alani asima roham di hami ale debata nami. Amin. Lasta begima baga-baga ni dibata taringot tu hasesani dosata. Songonoddo hatani Tuhan Jehovah nunga diarsaki ho au marhiti-hiti sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho ahu marhiti sian akka hajahatomu. Au tutu au sadiri manelesei akka panganosim ala ni hadiriyokku. Jala dangbe hupai ngot-ingot akka dosam. Hasangapom ma di debata na digijang. Tapi gima vokal group sian ina gloria. Marede mahita sana di huria nomor 40 sia ayat 5 dohot ayat 7. Dosaun
masuk mahita tuh nomor 10 ada acara liturgi. Tubuh ni Yesus Kristus di Bethlehem, ido papatarhon holong ni rohan di debata maradopon jolma. Laos ido jauh-jauh nang tuhita, asarade rohata, manjalo ngolu naim baru sian ibana. Tarjauh dohita paluahon akan tarhurung di bagasan ragam ni ihot-ihot ni portibion. Tarjauh dohita mangurupi akan met-met, dohot akan ginosa-gosa. Tarlumobi di masa pandemi COVID-10 siaon. Asa toktong jamot hita lau menjaga hahi pasot tabe, huhut martangyang tu debata para sirohai. Asa dipargogoi jala di lehon tu hita hahi pason partondion, dohot pamatang lau mangulahon ulaun hombar tu lomoni rohana. Atong tabegema barita las ni roha, dihatutubu ni tuhata Yesus di Bornginon. Nunga takas baga-bagai marhite-hite hatutubu ni Tuhan Yesus di barani pinahan di Bethlehem Efrata. Atong hamu ali akadongan, dohot mahita marsomba tu ibana. Tapuji madebata na mangalehon anakna gabe haluaon, dohot hangoluon dihita. Tajakon ma ibana raja si paluai, tabegema liturgi mewakili tiap seksi. Dungi Roma ujui paretas yang Kaisar Agustus ikut surato nasa jolma di gom-gomanna pamilangan parjolo mai uju di gom-gome si Kireneus tano Siria. Jadi borhat masa sudena asa disurati ganup tobona ni pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret, nakok tuluat Judea, tuhutani si Daud namar guar Bethlehem, alasian peparan jala margani si Daud ibana. Pasuraton diri narap dohot si Maria, orwanai naung gabe-gabean. Jadi di sini nasida, gok maari ni hanguluanna. Di tubuhon ma anak buah bajuna, di borhos ma, di peakon ma tu bagasan panggagatan, ala so adong inganana asing di parmiana nasida. Jadi adong ma marbongin di ladang nadisi aka parmahan, mangingani pinahan nasida. Jadi di dapoton sada suruh-suruhan manasida, jala marsinondang ma sanggap ni Tuhani, humaliang nasida, gabe mabiar situtuma. Alai di dok suruh-suruhani matu nasida. Unang mabiar hamu, ai barita halas rohagodang do hubuan tuhamu, parsaulian nisadok bangsoi. Ai nang tubu do di hamu sabor nginon, di hutan si Daud si paluai, ima Kristus Tuhani. On ma partinada di hamu, poso-poso dapotom muna Nabi Norhos peak di panggagatani. Jala topu ma adong dongani suruh-suruani, torop akaparangan, parbanwa gijang. Dipuji nasi dado debata mandok, hasanga pon ma di debata di ginjang, dame ma di tanoon, diaka jolma halomoani. Jadi dinalahoi aka suruh-suruani sian nasida dopak gijang, masih padohan ma aka parmahani madok. Beta ma tu Bethlehem, taida mana masaon, na pinabotohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatop manasida lautusi, gabe jumbangsa si Maria dohot si Joseph, dohot poso-posoi, na peak di panggagatoni. Asa dung di bari tahun nasida maboa-boa, naung di hatahon nu nasida taringot tudak danaki. Jadi sudena umbegesa, longang bedo di ala nahina tahoni, aka parmahani tu nasida. Ia si Maria di peotdo hatai, sudena jala di parhusor-husor di bagasan rohana. Mulak do angka parmahani,
dipasangap jala dipapuji-puji do debata alani sude na binege jala nanida nasida songon naung dihataon ni sudena. Jadi dung dapat ari pawaluhoni asa tersunat ibana gabe dibahen magwarna Yesus naung digowar pardisurgohian adorang so dibortian dope songon na tersurat di bagasan patik ni Tuhani nasa bawa buha baju ni inana hadohoan ni Tuhani do guaron dung pajupang masih Simeon do poso-posoi songon naung ni hatahon nai dipuji ibana mamandok paluon mu manuang ale raja na posomon di bagasan dame songon nanidok mi aidung di ida mataku haloan narsian hui alai manang piga nama jakon ibana tusido dilehon waso asagabe anak ni debata nasida akan naporsea sangap ma di Tuhani namamboan damei namambayan manisia lomo ni Tuhan Jehovah. Borngi nabadiai ido nabinoan mi. Sairo mahamu akan naporsea, sairo matu Betlehemida. Idadak danak si palua hita. Somba, ta somba ma ibana rajatai. Somba nami madiho ale Tuhan, ho si boandame tu portibion. Sai pasahorma turohanamion damemi o Jesus. Laos dimulai ma acara pagalak lilin. Amang ke depan. Amang. Nanti. Ya. Nanti kesini ya. Uhud Maredde hita Maredde sian buku Eden nomor 54 ayat sada dohot ayat tolu ras mardalam ma napagalak lilin turuas. Juru
Yesus Tuhan kami. Ayat dulu. Hudul Mahamun. Tabegema hatani debata turpuk epistel di parpungata bornginon imana tersurat di buku Matius bidusada ayat 10 satu ayat 20 tolu tajahama marsika soren Ianggo hatutubu ni Yesus Kristus songorodo uju orwan si Joseph dope inana si Mariai gabe-gabian do ibana si atau di Purbadia adorang so marsi padonohan dope nasida alai dinasongoni dope tahini rohana di ida madini pina suru-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana o Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe dongan musari pemuse aina si anto di Purbadia do nanaing tubu di ibana Masape sudenai asa jupang na hena tahun ni Tuhani marhite siang panulirang nama dok. Ima sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Maret dehita senet dehuria nomor 608 ayat sada dohot ayat 2. Boa Samonu
Taha tidak koma hapor seotay, songon na hina tidak ko nidongata sa hapor seaw di sadok portibion, rapma hitamadok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na sohatu dosan, natu mo palangit doho tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday. Ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianto di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumao na bernit, di panguhuman ni Selatus, na mati terpajal lo ibana di hau pinorsilang, na tuwa tubanua turudung ditanom, na mula mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, laho hulu tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sugut tu tanoon, manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Ahu porsea di to di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panihalak Kristen nakan nabadia, dohot dihasasan di dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogut dangin ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tapi gima kursian paduan suara Galileo.
Tabegima pemberitahuan marang nasunggul-sunggul ucap kami di Bagasan Bahasa Indonesia. Yang pertama, besok pada hari Sabtu 25 Desember 2021 gereja kita melaksanakan kebaktian Natal yang pertama dengan 2 kali ibadah dilanjutkan dengan perjamuan kudus. Kebaktian pagi yang pertama masuk pukul 7.30 WIB dan kebaktian siang pukul 10.30 WIB. Natal yang kedua pada hari Minggu tanggal 26 Desember 2021 adalah pesta Natal yang kedua. Gereja melaksanakan kebaktian yaitu dengan jadwal seperti ibadah Minggu pagi pukul 7.30 WIB, siang pukul 10.30 WIB, sore pukul 16.30 WIB. Songonima sunggul-sunggul dihita Budarion. Masuk mahita tuna papungupelian tanah parjulu hut marede mahita siana dehuria nomor 600 ayat sada dohot udutna. Par
Amin ni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima na mga ramoti akate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Urian ni Tuhata na hinaholongan di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus na marminggu di HKBP Jalan Lurah. Songoni manang dihamu akamanami nanami na poso bulung remaja sekolah minggu na marminggu di nganan munabe marhite online streaming. Hata ni dewata di parningotan borngin hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Imasian buku ni parpesalmen bidu 147 ayat sada 1 ayat 10 sada. Adong do tahe di slide atau kujaha madihita. Songonon marido disi. Haleluya. Aiden gaddo ede honotot debatata. Ai hasudunga do ibana tama papuji-pujion. Jehovah do napa uli Jerusalem, ibana napa punguon alak Israel, akka nama pari. Ibana pasabam akka parroha bojok, jala dililiti akka bugang nasidei. Ibana ubilang torop ni akka bitang, dijou do goar nasida sudena. Tibul do tuhatai jala pargogos itu tu. Dang habilangan parbinotoan nai. Jehovah paheheon akan rupa dipatuki tutano anggo akka parjahati. Mari detari parmahamu puji Jehovah maritehite hamoleateon palu hamuma uning-uningan mamuji debatata. Ibana makukupi langiti marhitehite obun. Ibana para dehon udan tutanoon, ibana patubur duhu diak kadolok. Ibana mangalehot tu pinahan gagaton nasida nang tuak kanak ni pirong sigak akka nangoak-ngoak. Dang lomoro hana mida hagugon ni hoda, dang lomoro hana mida hai ni bawa. Di halomohon rohani Jehovah do tahe akka namakkabiari ibana, akka namakkalunguton asini rohanai. Ima yanggo sahakna. Di pesta parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus sawornginon. Di bagasan lasni roha, saluhut, parhalado, ni huriatta na marhubas di distrik Marite Presesta, saksongoni nang pucu pimpinan ni huriatta HKBP di hatopan kantor pusat, secara khusus ma nang di huriatta HKBP Jalan Lurah, pinasaha ma tuhita saluhutna marhite lasni roha. Selamat hari Natal marhita saluhna. Oh buti jo tahebah ala ayarong do di gedung sekolah minggu nai, adong di pelataran alaman ni gereja tahun, atong special greetings Merry Christmas to all of you in Sunday school buildings. Berbasik sotong tuala ko nalarak tarida, tak pulai pa boto-boto nasa na manganang. Erak tarida to. Merry Christmas to you. Nang dot naman tong Lucia itu tong. Ia Lucia laki doi. Tu na di alaman ni gerejaon. Kami ucapkan selamat Hari Natal bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang memperingati kelahiran Kristus. Obas Indonesia namanya halakon atong. Utabo do halakon nga tadi dari biotik sanon tuson. Selamat Hari Natal bagi Anda semua. Ma terbigido kan? Dihamu bahasa Batak nama tinggal dihamu. Selamat Hari Natal ma dihamu salu nana di gerejaon. Las doro hatta ala bornginon
2010 sia dang boy ro ruas tu gereja. 2020 register pakai nomor dan harus diduduki orang yang mendaftarkan. Tahun 2020 nasalpu. 2020 sada HKBP Jalan Lurah mengurai kehadiran jemaat melalui 2 kali sesi kebaktian pukul 15 dan pukul 19. Ala ni riko ni marningot hatu tubuh ni Tuhan Yesus di bagasa bornginon. Ai connect sudah hida marede. Ai connect sudah hida marulopolo. Edetta ima edelas ni roha. Marhite ragam ni padohan. Galileo nakining marbahasa Inggris. Jesus nina. Roh punguan aduh amutai nakining. Gracia. Natal adalah sukacita. Roaka perliturgi. Alai yang guha tutubuni Yesus songonodo ninna di bagasa bahasa Batak. Asa sude portibion songon nani dok ni pesalmen 127. Sude marolopolop, sude marlas ni roha, sude marede. Jala hatu tubuh di Yesus akamang dot tamakenang di borngini uju tubuh ibana di portibion, tubuh di barani pinahan na holomi, tubuh di panggagatan, dungi di warhosma, dungi di pihak koma tu bagasa panggagata dangadong, ingana permianat di Yesusi. Tidak ada tempat bagi dia di dunia ini. Yang ada tersedia hanya kandang domba dan lingkungan sekitarnya adalah lingkungan yang sunyi, senyap. Bethlehem terlelap di dalam tidur pulas menanti pamilanga parjolo sensus penduduk napinatupani Kirenius di tanah Syria. Alai di halungunon ni borngin na holomido marede suru-suruan. Di halungunon ni borngin na holomido parangan parbanua gijang marulopolop. Marede nasida dohok bitang namar sinodang dohok bulani rap dohok langiti patu begehon edde hasangapon di hatu tubuh ni Yesusi songon edetta di bagasa bornginon. Dungi di edehon nasida ma gloria in excelsis Deo. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi bagi orang-orang yang berkenan kepadanya. Hasangapun madi debata dari gijang, dame madi tanoon, dia kajolma halomoani. Alani kelahiran Kristus adalah sukacita. Kelahiran Kristus melambangkan kehidupan umat manusia dalam kesunyian hati karena duka cita. Kelahiran Kristus di tempat yang hina melambangkan kehinaan manusia yang bergelimang penuh dengan dosa. Sehingga kehadiran Kristus telah memberikan cinta kasih yang agape dari sorga mangalehon haluau dita. Datuk solah suruhat tawrino. Lau mangedehon edeni suru-suruan rabdoh parbanua gijang dungin honot tama hasangapon madi dewata nadi gijang. Gloria in excelsis Deo, kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Alai, ya adong salak inatta, adong mainatta, tibu mebelu inatta, menek dope anak nak, geleng gope anak nak, jala anak sasadasa ro, anak sasadasa ditadikon amatta, gabe marsak gorohani natau molo jupang ari natali. Di natali martang yang main natau. Tuhan, songon natar surati gabi-gabian masada namar baju. Tumubuhon sada anak. Aupe dileokodo sada anak. Toppa marohanayas di bagasan ibana. Asa dioloi ho di ngoluna.
patongon dalan natu las ni roha perbisuhi bana holani do pangido aku Tuhan ibana wetang yang no di hari Natali ditiki Natal parjolo tinadikon ni amatai ulau ni nataon mangobak do jadi napugus do nasida jala molobor ka inat taon so wicar rope matani hari ngalau mangobak bangudah umah jala botari nei asatabata hepat carian pinar yang matiki lau do inat taon tujabu ni akazolma lau manuci baju ni akazolmon manuci baju botari nei jala umur ngini dung mulak ngamudung gelengon ditangi aku musetu Tuhani Tuhan pasu-pasu maulaku iko kasih anak kokonin pagudang-gudang manak konon pasikolahon burjuha mangda iko sikola nati burho asa unak songok kami parnya hapamun supaya hidupmu tidak sedih seperti kami belajarlah yang baik tekun dan rajin supaya kamu meraih cita-citamu si patai nat tahun diorob bo mangan ngoloro anak nau madok makanlah mama inna ngamangan nau nak kening ijabun nat tulang munak kening pas menuci bajuna isi do mangan HP margoro hidu sibuena alani malena asal mamangan gelengon jaladong pasikolahon ibana sauk detok sikola denokon tipu hasea ibana tutu saya diuji bana donong mangaliat tinong ngaon alai seroi nong ngaon sipam madiho asadong bohalmu di pangarat tuani ninna holaro suratnya anak konon saya hirana rapot kado siap benua gijang mayona tom maja suratnya anak konon mau lihat ma Tuhan sehat do anak di pangarat tuan pasu-pasu ibadah saya tiap borngin ditangiakon ai bohama uratnya tetena doi tapu ni pusu-pusuna anak kaholongan ni rohana naing do dak kurangan anggo awa mang dak polariko tau homa asal matureng ulum ninna dak pola ulu inat to majalo tu anak konor rupani mengalu-alu parir ning uluno apalagi di bulan 12 di hari Natal roh suratnya anak konon madok oma roda bulan 12 jala hubuat do nanek parumemu namatong marulu-pulu pinatong amang Tuhan tertubus do HP iluki tertubus do arsaki pagurang-gurakun tangis mainatong natong alani las ni rohana tong neng rohana konon toy sobusi holna toy si holisi tu rohana jalan yang bebut naik parumain amang Tuhan basa naiho di parningo tanari natalon ninay natay matong di tangyang nay rohana konon natong oma ino yaul betadaho mana nang parumain no itor songon nasing pamereng na di bagasar rohana we ayo do jabuni nanay ngamat takku bah ino dinong ngabe we kolok nai dekil bau muse narohana tong saya songon nai pada udah malamat jalang inong ngom pada udah dungi hidup pada sida sahat ngetor makatatai na sida di bariban pakatayon na sida betama mulak may ita sadarion taksi nga anak kutamunon inong mupe songonima dah may ledu iban non laho maparinok ko ninina terbigay na taon hata so pisik jalo kacik don mania katetena alay ditado pe katay mo na sida liling dungi roma na non nama oma sadarion mulak do hami tu kota ngamak katay hami horas mau dah inong dah arok sidonokku paudul majoina saut do hami ido naneng parumemu na alai dipangido naneng parumemu di pesta namion di bulan seron unak pola roho mak dah hola kami mak namar pestain nama tong rome nungon songon naneng mekel mai bana alai pait herana marupa langit di lalai naton pak nape humutur ma herana yang rubung tanoi
songo paniak ni bulu hati-hati nai. Hacit maniak di rohana. Lawan anak konon rupani itor mangangguhi mainat tahun tutuhani. Tuhan ini mana? Apalah di hari Natal mape. Songoni dohonon ni anakku. Tapuk ni pusu-pusukku. Urak ni hati-hatiki. Parir nai. Dangol nai nino. Tangis mainat tahun mangangguhi tutuhani. Di hari Natal. Di tiki. Mangangguhi terus. Tangbui mau do minat tahun. Marningot hatanai. Ngater bayang inat tahun songor. Natoras hudul di jolo marpahian nauli majalo akatamue jala majalang nasi dahulu madok mertua mahoy nang da HP dakka tua nau jalo Tuhan ibano mangguhi mana to sampai tangis sampai pena marnatal penat tahun saya tangis mak sudiru heran sagarejai ai liturgi ni nat tahun liturgi nama dok songonon ida mak apalah Tuhan isa diri mamangaleos sada tadda di hamu ida ma gabe-gabean masada namar baju jala tububuhon sada anak jala bahenon nama goarna Immanuel di dia tersurat itae di Bibeli bagus tersedingot tamu no rokone di Bibeli Yesaya 7 ayat 14. Alai madok sada anak konon terbayang inat tahun. Songonau mohon. Gabi-gabian masana namar baju. Tumubuhon sada anak. Madok sada anak kon tangis menat tahun. Dingot anak nasa sada naon. Ala dibereng muserongan naisan. Tabunai. Dilabung na anak konna. Rak merliturgi nasida. Tabunai. Dilabung na buruna. Rak marnatal na sida di borong ini anggoau hamagoat do nang hujalun manete kiluni natong madok si paju joron nai kamang do tamo kainang tuani do ditiki pastoral tupadita anak konaon baju pang madot na poson itu hani tardok sakababahata rumabain mula rohana didok moloneng mertua ho saliling mangulu ditanoon ikko persangapam munatorasmu jalek ko borhato madok selamat Natal tunasida majalo tangiang siani ai perbuini tangiang ninong muroho inna baditom motibana turtar melito di mana kono tutu juga na yaw jahat na yaw nunga manibilaw siya Tuhan ini na itor di halaputi mamarlojong itor di halaputi babuan mobil naon itor mulak gimana tuh tanah pas tanggal 24 borong ini mereburan iluni natai sahalak nari jabu maret desonang ni borongin nai ujuro ini nate tangisi nate mangingot anak konon tok tornin na si rono angin inong itornin na mo tor masih hawalan manasida itor roma nak ngaon ijama matangan ninong naon di umma di jama pak ninong ngaon di haul huhut manopoti salana huhut manopoti dosana nunga mardosa au tu de bataro tuho ninna matu inong ngaon huhut tong ibana marilu tangis manol soli hasala anna ikosian perbueni tangiang mudo mangapehon tu si majujuku tangiang tutuhani asa mertua au oddo tangan nama nopa au gabi hasea oddo pat naluja mangula laho mamikirina dia nanak non marsi hawla manasida dungi dipagalak malilin dungi maret di manasida sonang ni borngin nei marulupuluk manasida marlas ni roha manasida hu matubu Yesus di bagasa roha nasida majalo hatuao di nasida di bagasa borngin tanggal 20 pati parningotan di hari hatutubu ni Kristusi gabe marulupuluk nasida
Gurang go halak manukun baru muse nanaing parumene cerita na nina cerita peto hamu tahun 2022 ate sa sesongon na masih rohamu natong baru uduk ni tahun naro muse tang lupa pak songon oda cerita peto hamu aduan sa songon na masih rohamu natong songon dia uduk ni tanek parumene na bersambung tahun depan akhir tong ima rupani ceritai kamang do tamu kainang odolas ni rohatta di bagasam parningotan ni hatu tubuh ni Yesus. Sudah do portibio berek kamu mapesal mesara sobat puluh pituon. Bintang di langit marsinodang hodo namanopai langit. Akapahapahanan gagatan nai hodo mangalioni. Sudah na di portibio na di tanah di sari hode bata di ngolu ni zolmai. Alai dak kolani dipikiri dewata ro disariot dewata. Nau balga tajalos ya dewata ado. Nau godang tajalos ya dewata dia do. Ia nau balga tajalo ya dewata iba holong. Cinta kasih Kristus. Ido hadiah terbesar Tuhan kepada umat manusia. Hadiah terbesar dari surga kepada kita adalah ketika kasih Tuhan melingkupi bumi. Dakolat jolma, sudah nanti nopane dewata, paparan, suasuanan, sudah marulupulup, ala nunga tubuh Kristusi. Odo no balga silehon-lehon ni dewata tu hita. Di parningotatta di bagasan bornginon. Ima cinta kasih Kristus, holong ni rohani dewata. Itu dah kainang dah kamang dah. Itu dah tersurat di Yohanes 12 seplonomi. Nah di genung sekolah minggu bahasa Batak Yohanes 12 seplonom. Ai songonodo di sekolah minggu do, genung sekolah minggu. Ima. Ibi kamu do? Au bigiro. Ima. Berarti utakas tuh. Nah di halaman bahasa Indonesia karena begitu besar 1, 2, 3. Lam nangita teh. Sehingga ia mengaruniakan anaknya supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan beroleh hidup yang kekal. Nah di gereja bahasa Inggris. Baik nama narong, abe. Bedu yale kuno mal tok tom ngata bu hamu duli sone kuno kano mal nama tuh tok dah. Laki di gedung sekolah minggu do. Mamerek papan tulis do laki hamu tahu sone tok. Ji bahasa Inggris toy ise. Karena sues ya bagus. Berarti. He gave his only son. Mengalihkan anak necessary only son. Jala only son, not the will of man. Bukan keinginan daging Yusuf dan Maria. Sakap-sakap di the will of man. Nor the will of blood. Bukan keinginan darah. Dan pinopar ni si Joseph si permudaru Yesus. Not the will of flesh. Bukan keinginan daging. Born lahir karunia Roh Kudus. Ibu anu memikir karunia Roh Kudus. Kelahiran Kristus dalam karunia Roh Kudus seperti apa memikirkannya? Mangalihon pamikir itu sih. Ikon sian haporseaon. Ikon sian posni rohado majalo hatu tubuh ni Yesus. Iro benda saya taruh selamat hari Natal. Dalam Natal ada keselamatan. Jala lasni rohatta. Dan di habadia taro Yesus daun. Di pardosa taido. Roh Yesus ditiki di haholomo kita. Diupat tita siak kaholomoni. Dibuan tuhati uron baru. Oma haroroni Yesus. Bukan dalam kesalehan kita. Karena tidak ada seorang pun yang saleh. Tidak ada seorang pun yang kudus.
Di parningo tabor ngino nak kamang iko ngoto muna do tuk suarok kamu salape na talup di bagas soron. Jala audang talup jongjong di langkatan ni Jehovah. Alai di patalup de bata. Dilayakkan Tuhan di dalam kelahiran Kristus. Bukan karena kebaikan kita. Songon anak kon anak kining do kan. Di pardosa nai dang laos dia bolokon anak kon nai dang diburai. Sugari songo kita songo ni ro anak kota mando anak sesada. Oma malo manguliau nak polarohoden amang naso haseaon si mardanon si dia do dapot nion itu nama ronot mamurai nama hita kan burata nama ibana dungi laos mati peta hoho anggota nyaku suk sodapok mo kadauli naring di bagasan mulum iro rahasia kita angin atai daong holong horohana tibana olorak polaroaunin naru songori mahita di pardosota roji susi di pardosotai dang laos mago hita dang laos diabolok kita alai ai songonod do holong ni rohani debata di portibion pola do anak nana sesari di lehon iro pada sudah hita marulopolop jala marlas ni roha bahkan bala tentara sorga dan para malaikat bernyanyi memuji nama Tuhan alani haroro di Yesus tu portibion di hatu tubuna di Bethlehem 2000 tahun nasalpu jala di hatu tubunan waing di bornginot di HKBP Jalan Lurah di hatu tubuni Kristusi di bagasar rohatta tardo maha mauliate ontu dewata ala ni dengan nibasana dohot asli di rohana nama ngalehon anak sasadasa anak sasadana ima Yesusi Kristus Tuhani nani dok ni suruh-suruani tu parmahani ari dok suruh-suruani tu parmahani unang mabiar hamu ai barita la ya negeri jom masuk bahasa Batak unang hamu mabiar ai parsaulian ai noktubro di hamu di hutan si Daud si paluai ima na di alaman ima Kristus Tuhani na di gerung sekolah minggu bahasa Inggris mau masih hamu salion nak ya bagus ima Kristus Tuhani Kristus Tuhani mulai do kamang do tamokena Kristus itu kata yang melekat kepada Kristus gelar yang disebut sebagai Mesias yang diharapkan yang dinanti-nantikan jauh ketika Nabi Yesaya Jeremia Yehezkiel bernubuat bahwa akan lahir juru selamat bagimu di kota Daud di Bethlehem dari keturunan Daud. Jalaido nani suarahon ni Simika 5 ayat sadai alai yang goho ale Bethlehem eprata mame meturo honi anang gotung pola jujuron alai siakoro haroroan ni nagabi panggonggo mini Israel omma baga-bagai nasaut bornginon ainong tuburo di hamu sabor nginon di hutan si Daud si paluai imak Kristus Tuhani do ibadana kamang dot tamoken Tuhani sendiri tubuh di bagasan hatu tubuna di portibion marhite si Maria Tuhan tatubu baga-baga ni di porbadia lao pasauton sakap ni dewata ima paluahon hita jolma manusia dah holong nau balgasi tutudon alani ketika Kristus lahir di hati kita om manani dok nitur puhon mulai dok pesalmen 140 piton ibana marnida akanani rupa pahehe akanani rupa ibana mangurupi akka rohana magopu songoni natanak kini magopu atete nate magopu rohana alani hatsi ni staunonna alai roha tuauni tu Yesusi marite Yesusi gabi marulupolop ibana
Parlas ni roha mahitatong. Ay nung nga dilehod di hita na umargay. Ima anak na nasasaday. Bahen pertaliat tatu debata. Karena ketika Kristus lahir. Maka jembatan kita kepada Bapa diperbaiki. Direkonstruksi oleh kelahiran Kristus. Sehingga setiap kita dilayakkan oleh Roh Kudus. Untuk berkata Abba Among tu debata. Bapa kepada Bapa kita di surga. Gabi anak haholongan ni rohana hita, nahina holongan na sa itoktong di urupi di dongani di bagasan perdalaran ni nguluta asaunang manibil hita siya dalan nasohina lomon ni rohani debata. Alesokon na nidok ni turpuhon, gabi zolma na mabiyar hita tu debata. Menjadi orang-orang yang takut akan Tuhan. Tang lomoro hana midabawa na mga sahong guguna do bostong ni botohon na alay tung halak na mga sahon haporsyaon na do mga sahok kaporsyaot tayita mga dopi na di portibion perpudi sa hali on seharus nekon hadiah do dah dia ibu ketua anak ini adong maniadjo hadiah nion ibu ketua namida pertanyaan alai walak kene geri zaman non nate molo na di gedung sekolah minggu na di halaman ngapas tidak dapat tadi hamu aladang buih boto ya lusiamu do mangadang isi mana maboto alapatan ni backdrop ni Natal hakabi pijalan lura tauno amartinion kabaron ibu tamu do bagus tong bagus nakpe bingung kamu rupani kamang dot tamu kenang desain oleh Naposo Bulung Hakai Vijalalura. Inilah realitas hidup kita saat ini. Gedung-gedung pencakar langit. Dunia digital yang begitu sangat hebat. Kemajuan zaman dan kompetisi bagai sampai dan tiba di langit. Ilmu pengetahuan yang semakin canggih. Di tengah-tengah ini adong virus corona. Karena bersamaan majunya manusia dalam teknologi bersama-sama dengan itu juga ada bahaya-bahaya yang sedang mengancam kehidupan kita jauh dari Tuhan bahkan tidak percaya kepada Tuhan. Ale marsinodang mahatu tubuh Kristus iro lapatannya kamang dotama kainangda di sido hitamian nuaing di era digitalisasi touch screen one touch can change the world. Sada sentuhan bui bau-bau pertibion dalam satu sentuhan. Era digital kayak anak kota nggak masuk tuh generasi G ninda teh kemajuan zaman dan disinilah kita sekarang. Disitulah Kristus lahir di tengah-tengah kehidupan kita menyinari manodangi asa sudehita roh marsoba tu Yesusi seperti orang Majus yang membawa Iwan Nasida, Mas, Kemenyan, dan Mur. Ama bahasa Batak ni Mas, na di gedung sekolah minggu, Mas tong. Ama bahasa Batak ni bahasa Batak ni Kemenyan, na di alaman, Ami John. Ama bahasa Batak ni Mur. Sayang ngapingi pada di bukit tua hadiah nih. Ada bahasa Batak ni Mur. Emas, Kemenyan dan Mur. Dungi buan nasida ma Mas Hamijon dohot Mur. Dangan dong ate. Siani parngai boto. Dohot akana angur itu tuh. Salam ibu tuh hamuan doda. Di buan nasida ma tu Yesus. Yahoi nang. Ai wakko tu Tuhani. Yaho amang. Ahari sobau wakko tu Yesus. Hei para Naposo Bulung. Apa yang kita bawa kepada Kristus yang lahir malam ini. Amin. Martang yang mahita. Mauliate madi huali Yesus Tuhan nami. Si palua di hami. Nama kaholongi hami ujumar dosa dope hami. Holong siap benua gijang dipakai ho Tuhan. Maka holongi hami. Gabi partoha pami. Madok amang. Abba tu debata ama. Alanunga di pauneho hadirion nami diamai Tuhan huingot tami bornginon di haholomon ni Betlehem sonang nai
ulinai hatutu bumi pola maredde suru-suruan do parangan parbanua gijang mamuji-muji do mangedehon hasangapomu lau siro ale Tuhan nahu ingot tami bornginon pola rohami siap bagas nami betu mau bagas joromon marningot hatutubum na boloni marlas ni roha dohami marolo polo dohami rap maredde do suru-suruani hasangapon madi debata nari gijang dame madi tanoon dia kajol mahalo moani ale Tuhan pasu-pasu mahami gudang do pehaholobon nami gudang do pehami na makahilalahon rohana magopu pikiran narudut pamatang nagale dohot hapor siaon na menek urupi mahami ale Tuhan lahu makanguluhon hatutubuni Yesusi ditod dinami asa takasa le Tuhan marite-hite sinodang ni hatutubuni Yesus di rohanami margogo hami di bagasa pos ni roha dohot hapor siaon mangihut tolomo ni roham pasu-pasu masuk di ruasmu na di garejaon alaman gedung sekolah minggu di Jabunabe manang di dia pinasida maringan ale Tuhan usehon dengan di basam madongan ni nasida molotung adong akan narudut sepikiran ni rohana sida saya puli male Tuhan lumobi akan amarsak na aguan ama manang ina manang yanak ko si solhot dang rak benasida marnatal bornginon ali Tuhan hodo mangapuli nasida asa tarapul rohana sida le Tuhan di si taonon nai pasu-pasu ale Tuhan nang saluhut ruas ni huriam na sayu bege na gabi-gabian anak boru na marbaju si Mariai gabi-gabian nang si Elizabeth manubuhon si Yohanes Padidi suingot tami ale Tuhan di pesta Natal na bulunon ali Tuhan say tata maka paropuan na maima di hagabion pasu-pasu bortian nasida songos si Mariai mameop dana di siwena pola mertua di hilala manggujal danaki di siwena asa nang dinasida pele Tuhan leononmu panagamon haruan hagabion di keluarga di rumah tangga songoni nang horong niak kayanak kon nami nang marhasohotan nania leleng na hupai mahami Tuhan baga-bagami say pasau mai dinasida marlas ni roha hami majalo dengan ni basam pasu-pasu mali Tuhan nang huriam hakabi pijalal lurahon say patau mahami manopot majalo tahun 2022 si basa-basa honommu Tuhami ramoti hami di lingkungan ni tanganmu dot sudi ruas ni huriami pasu-pasu ale Tuhan bangsoro negara nami asa di bagasan bisuk na siyak kuyak kapartogi nami manguluhon bangsoon pasu-pasu akaruas ni huriam namar sahit di hari Natalon na dirawat di rumah sakit Opu Hans borusi barani asa di nasida peunang manudati las ni roha di parsaiton nasida asi roham pamalum nasida wingot tami akan matua ni huriam naung peak di podomanna ala ni parsaiton dot hatuonna teluk-teluk si majojakna gali pamatangna rabbonon si malolongna nengel pinggolna halang paddohanna ali Tuhan tata mana sida Opu Kevin Opu Arlinson Opu Ramos Opung Leo na pihak di podomanna alani parsahitoni ali Tuhan sai topo manasida mananggali hangalutoni atur khonna mulina dumengga dingolu nasida hobartu dengan nibasam dohot asini roham mauliate madi ho Tuhan upuji upasang apami ma guarmu na badiai ala ni Jesus Kristus naung tubu tu portibion gabe si palua dihami amen maredde mahita bukwedde nomor
615 hupa pengupilian paduaon. Tolu ama parjulo ama bawa ama manang bawa Borhat mahamu manida utabete perempuan domba Kristus si paluan naim baru tubuh Maita perempuan naik perjolo idama di pagagatan si paluan ero bawa parlu jongjong Maita sudah Maita kenai naolongan tadanang tubuh Tuhan Yesus edehon ma di Jehovah ai ibana do pardingkan basa na paluahon jala na paulihon tajakon manas
Edehon majahoba aibana do panoppa na marmuduhon nati noppanai. Edehon majahoba di bagasan haserepon dohot olop-olop. Tatangiakon mapiliata. Ali di batama namin na di banua gijang hodok hararon na salu sileleon na ding gandok nasaw libasa na uliutos. Pasat tahamas na ni leon mito kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na ucus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Sa operasya kami pilihanon pati bulhok karajon mo di tonga-tonga ni huriamdo di Portibion. Buhay marohan hami mariti ite todim. Asalam utad dahami gurang na sileleon mito hami. Asalam girgir hami madok mau lihat itu ho mariti Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomoni roham di banua tungaon sokon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami to gihot tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Selamat Hari Natal. Ibu Ketua memberitahu tentang snacknya, silakan. Sebentar dulu Mang ya. Mohon snack. Amang Inang, kami panitia menyediakan snack malam Natal kita. Tapi kami mengharap